M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, tilandireni fana anu tsiku la lero lachitatu pa 3 January 2024 pamene tadzanso pamaso panu. Tipaseni madalitso amene tikuwasowa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, makamakaso tsiku lapadera la lero pamene timakumbukira dzina loyerayera la mwana wanu Yesu Khristu. Mutithandize monga momwe tikumvetsera mawu athu oyamba tsiku la lero kukhala anthu achilungamo, kukhala anthu ochita zolinga zanu. Komanso muthenga wabwino mutithandize kukhala anthu owabweretsa anzathu pafupi ndi Yesu Khristu, anthu odzichepetsa pamaso panu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 2 ndi 129 mpaka mutu 3 ndi 106. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Evarista Kamsepa wa utumiki wa ana kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 1 ndi 129 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Aliyense ochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane Oyera. Ngati mukudziwa kuti Khristu ndolungama, musapeneke konse kuti aliyense ochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu. Onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri, kotero kuti timatchedwa ana a Mulungu. Ndipo ndifedi ana ake. Anthu odalira zapansi pano satidziwa ifeyo, chifukwa iyeyonso sadandziwe. Inu okondedwa, ndife ana a Mulungu tsopano. Mulungu sadationetsebe chimene tidzakhale, koma tikudziwa kuti iyeyo akadzaoneka tidzakhala ofanana naye, pakuti tidzamuona monga momwe alili. Munthu aliyense amene ali ndi chiyembekezo chimenechi pa Khristu amadzisandutsa oyera monga momwe Khristuyo ali oyera. Aliyense amene amachimwa alinso ndi mlandu wakuphwanya malamulo. Paja kuchimwa nkuphwanya malamulo kumene. Mukudziwa kuti Khristu adaoneka kuti adzachotse machimo, ndipo mwa iye mulibe tchimo. Munthu aliyense okhala mwa Khristu sachimwa. Aliyense amene amachimwa sadamuone ndipo sadandziwe. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Mutu 1 kuyambira ndi 129 kulekeza ya 34. Mmawa mwake Yohane adaona Yesu akubwera kwa iye, ndipo adati, "Suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja, wochotsa machimo a anthu apa dziko lonse lapansi. Iyeyu ndi amene ndinkanena uja kuti, pambuyo panga pakubwera munthu wopambana ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Inenso sindinkamudziwa, koma ndinabwera kuzabatiza ndi madzi kuti Aisraeli amudziwe." Yohane adachitanso umboni, adati, "Ndidaona Mzimu Woyera akutsika kumwamba ngati nkhunda, nakhazikika pa iye.
Ine sindinkamudziwa, koma Mulungu amene adandituma kuzabatiza ndi madzi ndiye adandiwuza kuti amene udzaone Mzimu Woyera akutsika ndi kukhazika pa iye ndiye wobatiza mwa Mzimu Woyera. Ineyo ndidazionadi ndipo ndikuchita umboni kuti ameneyi ndi mwanadi wa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Tikulandireni inu nonse amene tili programu imeneyi limodzi, ndipo mawu a Mulungu alipo tsiku la lero kutithandiza kuti chaka chimenechi chitangoyamba kumenechi moyo wathu ukhale onkomera Mulungu. Tiwerenga kuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane Woyera mawu athu sabata ino, ndipo Yohane ali ndi ziphunzitso zosiyanasiyana, koma central point yake ndi chikondi. Lero akutiwuza kuti aliyense wochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu, ndipo akunena kuti onani kukula kwake kwa chikondi chimene Mulungu adationetsera pololera kuti mwana wake Yesu Khristu akhale pakati pathu, abadwe pakati pathu, kuti ife pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizichita zimene Mulunguyo akufuna. Tikamakhala kwina kulikonse kumene ife timakhala, timayika chilungamo patsogolo. Tikamakhala kwina kulikonse kumene ife timakhala, kwina kulikonse kumene ife timagwira ntchito, muchina chilichonse chimene ife tikuchita, chikondi chimene akuchinena Yohane Mbatizi, chikondi chimene chinafumira kwa Mulungu, timachiyika ngati patsinde pa moyo wathu, timachiyika kuti chikhale pa mtima penipeni pa moyo wathu, kuti zonse zimene ndifuna ndizipange tsiku la lero zionese chikondi, zonse zimene ndifuna ndizipange tsiku la lero zionese chilungamo, zonse zimene ndifuna ndionese tsiku la lero zionese mafuno abwino kwa anzanga, zionese madaliso kwa anzanga. Lero Yohane akutipempha kuti kawirikawiri pena tikamakhala ndufe timakhala ngati anthu odzikonda, timangoyang'ana za ife tokha, sitimaganizira za anzathu, sitimalingalira ubwino wa anzathu, koma chikhalirecho timafuna kuti ifeyonso tizilandira zokoma zabwino zosiyanasiyana. Chikhalirecho timakhala tikuyembekezera kuna kuti ifeyonso chilungamo chizitifikira mu njira zosiyanasiyana. Ambuye Yesu amatiwuza mu Uthenga Wabwino kuna kuti tizikhala ndi chidwi chowapangira anzathu zimene ife tingakonde kuti iwonso atichitire, the golden rule. Kapena tisapangire anzathu zimene ife sitingakonde kuna kuti iwo atichitire, the silver rule. Kodi ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku chilungamo chimene chikunenedwachi tikuchionetsera? Chikondi chimene chikunenedwachi tikuchionetsera kwa anzathu? Much as we know that we live together in a working environment, in a family unit, nthawi zina tikungokhalamo mmene momwe osaonetsana chikondi. Palibe zimene munthu wina angathe kuziloza kuna kuti izi zikuonetsera chikondi kwa ine, izi zikuonetsa kuti munthu ndi wachilungamo mu njira zosiyanasiyana. Nthawi zina zinthu zanga zimene zovuta kuzionetsera. Komano chaka chimene tachiyamba chonchi, this is the third day, tsiku lachitatu. Tatiyeni tiyang'aneni ife amene tikukhalira limodzi kuti how best can I show love to my wife? How best can I show love to my husband? How best can we show love to our children? How best can we show love to our parents? Kodi chikondi chimene chichi kwa anzathu, kwa mkazi wathu, kwa amuna athu, kwa amuna anga, kwa akazi anga, kwa makolo athu, kwa apongozi anga, kwa anthu amene tikugwira nawo ntchito, ndingachionetse bwanji mchaka chimene cha 2024? Tithokoze Mulungu kuti pamene tikuyamba chaka chimene chichi, mawu angati amene akubwera kuti atithandizenso ngati kuonanso zimene tazilephera mchaka cha 2023. Zikukhala ngati stock taking pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuna kuti izi zitazilephera umu pano tiyambenso kumene, kuna kuti njira imene tayitenga, ulendo umene tikuyendawo wochoka mu January ukafika mu December 2024 ukhale ulendo wabwino. Choncho chimene tikupemphedwa tikhale anthu achilungamo, anthu onesana chikondi, chikondi chenicheni, chikondi chopanda chiphamaso, chikondi chenicheni, chikondi chobweretsa chimwemwe, osakhala chikondi chobweretsa misonzi, osakhala chikondi chobweretsa manyazi, osakhala chikondi choti kumapeto kwake munthu kumakhala odandaula nthawi ina iliyonse kuti chifukwa chani iye wandipangira zinthu zangati zimenezi. Zizona zochitikazo zimachitika anthu ngati okondana. Mu Uthenga Wabwino tikumva za Yohane Mbatizi amene akupitirizabe
kutipasa uthenga okhuzana udindo umene Mulungu anampasa pa dziko lino lapansi, okhuzana ndi kukonzekera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Akugwira ntchito yake anaona Yesu Khristu akubwera, akulunjika kwa iye. Ndipo Yohane anati, wait a minute, look there, Jesus is coming. This is the one I've been preaching about. Kuti inu taonani, uja ndakhala ndikuphunzitsa uja, ndakhala ndikunena uja, uyu akubwerapo. Kankhosa ka Mulungu kochotsa machimo a dziko lonse lapansi. Ndipo ine ndikuchitira umboni zimene zinachitika nthawi imene ndinkabatiza. Mzimu Woyera unatsika pa iye. Ndipo ndinawuzidwa ndi Mulungu kuna kuti amene utazaone Mzimu Woyera kutsika pa iye uzadziwa kuti ndi ameneyo. Ndiye Yohane Mbatizi kunena kuti n'chifukwa yake ine ndakhala ndili wodzichepetsa, chifukwa ndinanena kale kuti pambuyo panga pakubwera wina oposa ine, kuti iye akadzabwera adzakhala akuwabatiza anthu ndi Mzimu Woyera. Moyo wa Yohane Mbatizi ndi wodabwitsa kwambiri, ukutiphunzitsa zinthu zingapo. Poyambirira kukhala anthu achilungamo, anthu achionadi, anthu opereka uthenga woyenerera kwa anthu ena. Kachiwiri, Yohane Mbatizi inali ngati njira yonena kuti anthu ambiri amvetse bwinobwino zokhuzana ndi Yesu Khristu, anthu ambiri amvetse bwinobwino zokhuzana ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Chifukwa ngati Mulungu anampasa udindo onena kuti kudzera mwa iye anthu ambiri amvetse bwinobwino za Yesu Khristu, lero lombanja mwathu anatha kumvetsa motani za Yesu Khristu. Do we live the life of Jesus Christ? Do we value the Christian teachings pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti ngakhale sitingalankhule anthu akaona zochitika zathuzo adziwe kunena kuti ilili ndi banja la Chikhristu, uyo ndi Mkhristu, kwina kuti kudzera mwa ife, kudzera mmoyo mwathu anthu azindikire ndi kufika pafupi ndi Mulungu, anthu aphunzire za chikondi cha Mulungu, anthu aphunzire za chikondi cha Yesu Khristu. Kudzera mwa Yohane Mbatizi anthu ambiri anamvetsa bwinobwino za Yesu Khristu. Lelonso tsiku lachitatu mu chaka ichi cha 2024, 3 January, Mulungu akutiphunzitsa ndi kutikumbutsa udindo wina umene tili nawo, kuna kuti tili pano pa dziko lapansi kuti moyo wathu ukakhala nkomera Mulungu, anthu azadziwa bwinobwino zokhuzana za chikondi chake cha Mulungu, anthu azadziwa ndi kumvetsa bwinobwino zokhuzana ndi Yesu Khristu. Ndiye tiyeni tilimbikire moyo wathu wa Chikhristu, tilimbikire moyo wathu wodzipereka ku mpingo, tilimbikire moyo wathu ophunzitsa anthu ena zokhuzana za mpingo, kuna kuti kudzera mwa ife anthu ambiri amvetse bwinobwino Yesu Khristu, anthu ambiri amudziwe Mulungu. Lero ndi tsiku lina lapadera limene timakumbukira dzina loyera la Yesu Khristu. Tipemphere kudzera mwa dzina loyera la Yesu Khristu kuti nafenso tikhale anthu olandira zaulere zapadera kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, tithandizeni kukhala anthu obweretsa chiyanjano, obweretsa chikondi, obweretsa chilungamo pakati pathu, pakati pa anzathu nthawi zonse. Mutithandize kukhala anthu owazindikiritsa anzathu kumvetsa bwinobwino za Yesu Khristu mpulumutsi wathu, kuti tikhale zida zamphamvu zodalirika za uthenga wa chipulumutso chanu, monga momwe Yohane Mbatizi adachitira. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.